Diopani MSC constituency ke parlo upper Diopani hawaralong KSA Arnam langpi aro atum pen puthot akejoi pen lu kethan kepangcheng pon bangso lu kethan pon lake pininga ningkana hut kep ang denga sat lang ki tok dunjia tuma phansi bangso lu kethana sai deng pon lo lason si kedam tang arkoi ni phai phorni lakhain ko rapli Diopani MSC constituency angkang upper Diopani hawaralong Arnam langpi KSA tumpen kecharli osomar atumaphan mathasi pining le thot sita free coaching ki padopon thu lasolong Arnam langpi amai phu Nilson teron apen BDC game and sport chunbang buson ingti lapen Arnam langpi KSA sai hem chunbang aja ingti lapen number KSA unit atum lapen upper Diopani English high school headmaster sita chitong dun lasonapor hut inut Arnam langpi KSA long karja ponthi babang phu Nilson teron alang lipen eson sonia lamate council phan pangdak pon lapen ke charli osomar phan kardiang long ki doan a KSA tum aphan ta eson sonia birta phirang kya thengno pen pachini pon bokajan penanan terang kardiang long live